Znacie to, nie? Szultyta. Ja wam powiem, że dzisiaj jak moje wnuki szły w dzisiejszych czasach, jak szły do szkoły, to ja dokładnie pamiętała o takim rozczarowaniu. Ja akurat tego rozczarowania nie przeżyła, ale o rozczarowaniu moich starszych koleżanek i kolegów. Na wierzchu w szultycie była czekolada, jakieś bombony, ale potem to już tam naciśli papierów, no i co? Ja się to zapamiętała, nie? No bo my się tam chcieli podzielić tymi naszymi słodyczami, naszymi, no jak to był mój kolega, to były moje słodycze, a on gazety wyciągał. Ja się to zapamiętała i jak ja szła do pierwszej klasy, to były modne takie koszyki plastikowe, no dzisiaj byście na tym łoka nie zawiesili, ale one były ażurowe. I ją zagaiła u mamy i padło mi tak, wiesz mamo, jakby ta szła do szkoły, nie? My ta szultyta to się tak nie podoba, bo ona jest taką niemodną. A jak ty byś mi tak do tego koszyka naladowała tych słodyczy? No przedstawcie się, musiała koszyk kupić, który nie tani był, no i ją bych miała wgląd, co tam jest naokoło, nie? Także mama miała podwójny wydatek, ale pszoła mi i tych mam zdjęcie nie z szultytą, no z takim koszykiem. Ale ta miłość do czekolady odziedziczyła po moim tatulku. Mama czekolady, bombonów to mogły nie istnieć, a ona dostawała czekolada albo jakie tam konfety, bo ona pisała na maszynie. I on z tatulkiem miała zawsze konflikty, on mnie tam zawsze paskiem przeciągał, ale mieliśmy jedna wspólną rzecz. Miłość do czekolady. No i mamulka chowała to przed nami, co tam dostała za jakieś przepisanie czegosik, to miała takie swoje schowania. Wiecie, teraz oglądacie filmy szpiegowskie, to co wam by nagodać, kaj to było, ale między książkami, albo no bify my taki mieli, to tam je ta koluka, to tam to ciepłowała. No i jak mama Kasik szła na pora godzin, nie, albo do roboty, albo na wyzuch, a my z tatą łostowali, albo do szpitala, to zanim się drzwi zamknęły, a my się nasiadziwali w milczeniu i potem my robili przeszukanie całego mieszkania. Przeważnie ją znodła, bo ją była bardziej sprytną. Była bombonierka, otwierali my się ta bombonierka, dali w milczeniu. Jedli my linia taką robili demarkacyjną, moje kerejego. Czasami my się mieniali, też w milczeniu. I na koniec my ustawiali dwa konfety. Jeden po jego stronie, jeden po mojej. Zamykali my tak szynka, chowali my w te miejsce, skąd my wzięli, no i potem w poczuciu winy my sprzątali całe mieszkanie, odkurzali, on nawet okna poradził umyć. Mama wracała, dziwała się, pierwsze, o jak żeście mi pięknie posprzątali, ale potem leciała do tego miejsca, kaj schowała tam bomboniera, no i pokazywało się po jakiemu. No i jak my z tatulkiem ostali same na śmieciach, co mama poszła te mandle wycinać, to my znodlimy wszystko, mieliśmy 7 dni takich fajnych, powiem wam, słodkości. Zamiast obiodu to my jedli słodycze. Ja mu to wyklarowała, bo to je tyle samo kalorii, on się w szkole uczyła, nie? No ale na ten 8 dzień, kiedy już się mama miała wrócić, to mój tatulek postanowił coś uważać. A wiecie, on przeszł i za Niemca był na robotach i był w lagrze ruskim. Także on tam zjadł, co było do jedzenia i się temu nie przyglądał, bo przeżył głód. No i przedstawcie się, ją poradziła ważyć, miała 8 roków, dziążka w tym wieku śląsko poradzi, ale on chciał, to ją mu dała fory. I słuchajcie, co on mi uważył? To jest nie do uwierzenia. Znot
borszcz, bo my zawsze kisili, no to borszcz czerwony, nie? Tam jakiś rosół też był, to ten borszcz z tym rosołem. Ale tak widzę, że stoi i mendykuje nad tym. Ja mówię, co, no dowej to, nie? A on mi padł, że to trzeba czymś sztreknąć. Nie znałem takiego słowa, myślała się, co może chodzi o jakie gewirce, o jakie przyprawy. A przedstawcie się, on znalazł taki stary bojtel haferfloków, nie? Nasuł to tam do tego borszczu i to tak te haferfloki zagotował. Ja, bo on się angielskiego uczył i on mi zawsze padł, że Anglicy to jedzą porridge. Nie wiem, co by to było. No i nalał mi, nie? Podał mi. Ja wtedy jeszcze dobrze widziała, dziwą mi się do tej zupy, no pogodziła się, że je to barsz z haferflokami, ale się dziwą, a tam są roboki i to całkiem wielkie, bo tato, ale sam są roboki. A on mi go, no wiesz co, tych po tych słodyczach, to może ich pełno żyć. Człowiek nie wie, od czego tu sieje.